divit Paľo Habera. Jak pekne si povedal, Paľo Habera. Paľo, áno, ja som sa veľmi pousiloval naučiť sa to vaše meké L. Paľo, tedy Paľo, po vašemu. Jak bychom si mohli tedy, jak byste mě oslovovat, jak si budeme říkat mezi sebou? Vieš čo, ja mám normálne v občianskom napísané Pavel Habera. Pavel. Čiže české, nie som Pavol, ale Pavel. To je zaujímavé. Aj v rodnom liste som Pavel, lebo otec vždycky tvrdil, že na čo ešte jeden vol naviac v rodine. Takže ja som tam Pavel. Pavel, ani Pavol. Ale volaj ma, keď ma to napadá, keď vidím tieto relácie, všetky človek si musí vždycky vymyslieť, aké zábavné príhody z natáčania, každý sa vás na to pýta. Oslovuj ma Starý ďábel, my tam máme... Akože starý? Starý ďábel. Starý ďábel, tedy po vašemu diabol. Áno, my máme normálne na Slovensku jedného kameramana, keď vidím tie kamery, ktorý, keď pracuje, tak on... Ako sa máš, Starý ďábel? A to sú jeho také tie žoviálne poznámky. A raz točili jednu takú náboženskú reláciu, odohrávalo sa to celé v kostole. Oni tam snímali obrazy, rozhovory rôzne a tak. A po chvíľke tak došiel ten miestny pán farár za režisérom a hovorí mu, že prosím vás, nemohli by ste tomu kameramanovi povedať, nech ma nevolá Starý ďábel? Ty jsi už tady naznačoval o veselých příhodách z natáčení. Samozřejmě my bychom uvítali cokoliv nám řekneš veselého, ale zatím téma tohoto dnešního pořadu bylo dovolená, ideální dovolená a vůbec cestování po světě, protože tam člověk zažije spoustu zajímavých zážitků. Co si budeme povídat? No, podľa toho, s kým ideš na tú dovolenku, tak keď idem s rodinou, tak väčšinou je to také normálne. Aha. A väčšinou vyhľadávame oblasti, kde mňa veľmi nepoznajú, aby sme mali kľud. Tak sme sa tak pred 2 rokmi vybrali do Sydney, do Austrálie. Na mesiac, celý mesiac sme si povedali, že ideme toto. Rodina zo mňa nemala veľkú radosť, lebo ja som prvý týždeň presedel na tenisovom kurte a pozeral som, boli práve Sydney Open, ako hrali Sampras, ešte Lendl tam hrala tak. Tam sa mi stala taká zaujímavá príhoda, že jak som si tak sadal pomedzi tých ľudí, že som si išiel sadnúť, úplne hrali, Wilander s Lendrom práve hrali zápas, ja som si sadal a do toho ticha sa ozvalo od niekiaľ, že Habera! Poslyš, bývalo zvykem dřív, že jsme zejména takzvaně na západě navštěvovali především specializované obchody s elektronikou, že jsme koukali na to už je pase. Obchodní domy, ale přesto zůstaly takové kulturní stánky. Navštěvuje si někde nějaké muzeum, nebo třeba zoologické zahrady se taky dost navštěvují. Áno, zoologické záhrady, áno. Len ja som bol asi v jednej raz v živote a jak som prešiel okolo leva, ktorý ma ošťal hneď, išiel som k opiciam, tam ma oplula, tak som si povedal radšej, že už zoologické záhrady, exotické zvieratá, ešte aj v tej Austrálii ma uhryzol klokan, jak som mu dával jesť. Takže zoologické zahrady, dá se říct, nejsou hlavním stredobodom tvojich záujmů. Ne, ja mám radšej tak dievčatá pozerám, aké sú a tak, vieš. Ovšem, tam ti hrozí totéž jako od té opice.
Nicméně, Pavle, ty starý ďáble, já jsem se dočetl ve Vlastě, že k jedním zvířatům máš vztah velice kladný. Ano. Že je dokonce i chováš doma. Áno, ku psom. Ku psom. Ja mám doma nemeckého vlčiaka, taký beťár je to, rošťák. Ano, budeme překládat, beťár je šibal, že? Šibal a volá sa Astor. Astor, ano, a teda je to sameček. Je to samec, strašný. Ano. A jak je starý ten tvůj Astor? Má rok a pol teraz. Aha, no tak to je tak akorát. A Je už... v puberte. Ano, no, ale už ho to taky čeká brzy na vážno. A prosím tě, ty němečtí ovčáci, správně dokonce, aby milovníci a znalci nás nenaškli, oni jsou velice pracovití, ale potřebují jasné povely. Ty znáš tu metodiku a umíš ho vychovávat sám? No, cvičila ho cvičiteľka, ale všetko ma naučila, že čo s ním mám robiť a tak, lebo ja na to cvičenie sám čas nemám. A bylo těžší pro tu cvičitelku naučit toho Astora něco, nebo toho Haberu? Astoru všetko vedel, ja som sa musel učiť, ako čo s ním a tak, ako mu mám rázne mu mám hovoriť všetko a... Tak si perfektně vycvičený cvičitel psů, zejména německých ovčáků, a dovedl by si poradit i třeba se psem cizím, ale který má základní výcvik. Ano. V tom případě my jako kulantní firma ti hned dáme možnost uvést svá slova v čin. Když se podíváš po pravé ruce, tady je vlčák, který se jmenuje Indy, ano, a Palo Habera nám předvede, jak Indy ho zvládá. Indy, ku mne. Indy, sadni, sedni. Som zavedal, že on nevie slovensky. Nemusíš česky na něj asi. To... Sedni, Indy, sedni. Hodný. Zostaň. Počkej, tak až jsem dobrý. A jaké povely teď další můžu? No pozor, on si lehá. Indy, ľahni. Základný slovenský povel je hľadaj slivovicu. To nerozumieš. To nebude znát. Skúsime štekať, hej? Ano. Indy, tu som. Štekaj! No, dobrý. Pozor! Pověst nelhala. Palo Habera, skutečně, ty se nemusíš bát o svoji budoucnost, jako zpěvák. Indy, sedni. No to by byl blbej, když už leží, tak ještě si sedal. Skúsim dať ešte českejší povel. Sedni, ty vole. Ty dobrý. Ustaň. Majte sa dobre. Palo Habera!